Y nos tey, nos tey, nos tey. Tribuna Popular. Feliz weekend. Amo, felicitacion na tur. A, pabien, danki na tur hendenan cu a, a join Tribuna Popular. Nos Poblacion ta creciendo ketu bay ketu bay cu Tribuna Popular. Ay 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 shana bon bini bon bini bon bini bon bini bon bini. Rochelle ta na caminda ey bo mesa cu su deber como mama e ta cuida pa su muchanan bay deporte dus un bek Rochelle ta hunto cu nos. Nos tin hunto cu nos Alison. Nechi pelá ki amo. Baba ki Judy, ba ripará kala pelá? Oh, bo por bisa mi ku ta den afro ta preokupá bo. Oyentenan, bon dia, bon dia. Etienne, nos amiga operator awe, tambe masha masha bon dia. Kontentu di huntu bosan awe otro pa otro djasabra. Sus dianan ki ta bai hopi hopi lié, oktober ya ta dobla bai ku e mediano. Y Jan, bon bini. Mi ta, mi a mira bo ta smile awe, dus mi ta asumi awe si bo bebe rebe, bo rebe di nan trempan. Sí, nos un cuminsa cu yama despensa na e audiencia cu tabata scucha nos y vamos a di e bochincha cu ta tin den e studio kinanan. No, no, E ta parti di e show, shonan. Tende ki nos cultura ta asina, nos programa ta reflexion di loke ta pasa afuanan. Echt bo no kere bo cu nos ta otro, nos tur tres ta hende cu Bibo ta ta. cu bibo si, bibo e ta ta. Anto nos no ta cambia niun pero niun milimeter, ta asina ki programa ta accionan, ta asina ki boso a gustele. No bira sportief. Keda si, keda sportief. Keda sportief. Bueno, manda bisa mi, te siente palabra di Sí, sí, palabra. Keda, keda sportief. Ya na kumisa ka manda bisa bueno manda bisa mi, manda fada ku pek, un manda bisa mi kiko. Bosan asunto, a bisa bosan, a papia ku bosan. Bosan kere ke amo ta na bosan banda, e amo ta na banda di ciencia, e amo ta na banda di inteligencia, e amo ta na banda di kosnan bon. Oh, si un bia mas boso no ta reiterá, mi ta bolbe pidi, mi ta bolbe bisa, si pa motibonan médiko, skucha bon, pa motibonan médiko bo tin rason ku bo no por tuma vakuna, nos ta biba ku bo i nos ta komprondé. Pero si bo tin kuenta e payasada ku hende ta kambia bo DNA hasi DNA di chubi chubi ku e ku kens na inanan keda den bo mundu numa anto ora inanan sòru pa ora ku bo yega airport ku bo ke bula bai Merka òf ku bo ke bai Colombia òf ku bo ke bai Cuba òf ku bo bai unda ku bo ke nan bisa bo unda bo vaksinatie ta sòru pa bo paga pa bo haña el'e òf sòru pa bo tin bo paspoort fácil asina. Si bo no ke hasi e kos ku tur hende ta hasi, no ta nada. Bo ta keda hasi bo kos sportief di bos. Keda sportief. Saka bo sèn bo paga, bai hasi bo kos ku bo ta kere ku bo tin ku hasi. Sportief. Ya, Carmen Yáñez ta di fiesta ayera. Carmen ta mama di Marbella Felipa. Felipa Felipe. Nan ta laga nos sa si ku ta Felipe of Felipe. Uh, Carmen pabien. Un felicitacion hoy pa un amiga artista, cantante prominente aki na Kòrsou ku ta nos amiga ku ta cumpli años awe. Monica Mauchea ta di fiesta awe. Monica Piabou. Ti laga nos felicite. Conociendo Monica awe le di un dia hopi hopi anima. Ta e felicitacion specialmente di e gaya ya cu yama Menke Royer. Menke keda encanta poco dia cu Menke. El a bin te seca Menke bin senta conoci cu ne. E kera sa ta ken ta Menke. E mucha tin mas smaak pa sa. Mane mi mira Menke bisa kaba. Amo, tu wacha nechi mes. Sí. Menke tur su su amiganan tur hende ke tur muhe pe masha nechi mes. Sí. Un saludo pa Menke y tambe pa Dionet. Te en Hulanda, no? Te aya den tera friu. Nicho, bo no kumina Nichi? No, man. Te nos a kumind'é personalmente kaba. Ah, sorry. For madrugá. Un saludo pa nan. Tur kos, tur kos bon aya na Hulanda. I, i tambe nos no lubidá nos, nos amantenan, nos, nos, nos amanan di kas ku tur dia, tur dia sabra ta laba paña I pone e plas e radio den cas pone cu Harvey mi amigo y tambe nos amigo di Ontvanger no por drumi pasobra awe te dia awe. E nan sambu tambe kere di laga sa di nan nunca mas use todavia si wega. Ronnie Richardson ta manda felicita Chris Nisbet Ronnie Richardson ta manda felicita Chris Nisbet pa limpieza di bo cora scol rooi. Sea ku ta ku chapia òf ku mashin, benta su shofó. Kap palu, yama na seis ocho ocho sero tres bintishete. Bo ta haña prijs di famia. Pa tur hende ku ta buska trabou, boso no ta kòrda nos mismo san? Join e grupo ta buska trabou na Kòrsou riba internet. Join e nan tin trabou pa bo, nan ta yuda bo buska trabou. Kiko ku bo ke tin mester koe hasi? Seis ocho ocho sero tres bintishete. JJ, Jason, mi brother, bo ta na Kòrsou? Saludo ya. Ante ya na Sint Maarten ya vamos damo. Trado sin fin sua. Kai ta tra na Kòrsou, tra na Sint Maarten, move rond mundo. JJ, mi amigo JJ, Jason, saludo pa bo desde Kòrsou aki nan. Elmer tambe ta klabá. Vamos, mira aki. Shonan, awe nos tin yen. Elmer tambe ba ku penshon, ba bo si no? Elmer ba, Elmer si, Elmer ta mas grandi ku nos, no? El a ba ku penshon. Elmer, nos ta sigui bo mei. Awe nos ta bay papia un rato ku Rudy Saez over di duurtetoeslag, di splika nos kiko ta, naturalmente nos ta bay papia over di vakunashon tambe. Anto. Alison, mi ke tende di bo bo opinion over di RDK, e desishon ku gobièrnu a tuma pa pidi Chonky. Nos ta papia riba RDK, nos ke papia tambe riba e asuntu di e bishita òf e di kortesia ku gobièrnu a hasi òf invitashon ku el a konsedé na señor Hussan Ansari, siendo ku e kaso ta un kaso ku dieskuater i diesinku lo ta den korte. Ma mira, politica nobo tambe tin mi preocupa, suma. Informacionnan tabata tin mester. Ma mira, ma mira, e lider di fraccion e siman aki di partido MFK splica cu e coy ta, coy cans ta speculando, specula. Djis su tras a bini e hoben, e Benjamin di partido MFK tambe, sali parti sla pa su lider, pa su lider di fraccion. Gai, gai, pali hopi si, bo tene. Brombel, bo sa ke ta yu di nos amigo Brombel di skol. Mi di, mi di, wel, ta politica nobo. Si. E lider di su reflexion mester hala su atencion si, hermano, bo, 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 mi a si bo Bo ta nada. sincero asina. Bo ta tan sincero asina. Pero, pero, e, e ta hoben ya. Bon, ma ya bo Wendel, sigui manera bo ta. Wendel, ma sigui manera bo ta. Brombel, sigui manera bo ta. Sheldon, sigui manera bo ta. Pero, pero, ku contenido si. Ku contenido, si. Mi tin problema ku bo ta young den politica, anto bo no tin contenido. Anto bo ta haña contenido ora bo lesa. Pa cuminsa, mi ke recomende, anto si nan no tin rapport, mi ta facilita e mesora ku ta e, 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 cuminsa e pleitnota ku, Ku e kompania Ox and Wolves Legal Partners, 31 di desèmber 2019 a entregá na OM na nòmber na OM na korte na nòmber di Banko Sentral. Anto si bo a lesa e rapòrt ei bo ta pensa otro riba e asuntu di invitashon ku a bai pa Ansari. Ta bon pa splika señor Ralph Palmer ku e minister erróneamente a presentá komo representante di Enia. Señor Ralph Palmer no ta representante di Enia pa basta un par di tempu kaba. Pero bo ta haña konosementu ei dor di lesa. Mi kere rekomendá señor Brownbill pa e por papia ku outoridat i kontenido. Mi ta rekomend'é bai lesa e rapòrt ei. Si no tine. Mi number ta sinku seis shete sero seis sero seis. Mes momentunan aki mi ta sòru pa e rapòrt ei. Mi ta dispuesto manda un kopia pa e minister di Finansien tambe. Ya e ta bon informá. Danki di antemano. Pasobra el a demostrá ku e no ta bon informá. Rochelle ta den studio. Nos yama bon bini na. Juffrouw Rochelle, ta un placer semper. E nan kita mors bo sa. Bon oyente nan bon dia. E no se llama nos oyente nan despensa pa siman pasado, tene? Si, si, si. Ma scucha bo. Ma bisa nan kende bebe remedio bo si. Danki Dios. Danki Dios. Ami, ami ti ta con es, ta kiko esaki. Mi ta provoke pasobra mi bisa ku Nan a presenta un candidato so como presidente di Hof y el a keda acepta. Un candidato, no ta tin keuze. Señor de Kort ta nos proximo presidente di Hof. Ya mi ta tene. Un ta tin yu e Kòrsou? E ta Rubiano, e ta Rubiano. Ate, ate. Anti-realisering. Ok, ok, ok. Alabes, alabes kai pa parlamento. Nos ta yama tambe bon bini. Presidente di Korte Nobo, señor De Kort no ta un deskonosí den e área ei pa motibu ku e tin un par di aña kaba ta traha na Korte na Antias, el a traha na Sint Maarten, Aruba, el a traha den abogasia aki na Kòrsou tambe i awor e keda kulminá su su kariera komo presidente di Hòf. Señora Saleh, e último sinku añanan ki tabata e presidente di Hòf, ta tuma su despedida fin di aña aki. Rochelle, Yes. Vakantie kaba. Omo. No, no, no Se papia acabó mes. tu vacaciones. Aunque mi tengo bisa ku tur dia den vakantie tambe mi bai traha masha tranquil. Sí. Hopi ku e hasi, ke men, eh, ya. E, e fantasia di vakantie no ta tur ora ta manera hende ta kere, no. Dushi na kas. No, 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 no. De laster un dia mi tabata den ora school ta traha, dus, eh. Ami tin, ami, ami, ami tin un par di dia ta kana rond bandi, bandi school nei. Mi tin masha, masha aprecio pa Tur maestra y bo maestro na school si hopi mas tok si hopi hopi mas tanto maestra hopi no sigui pasobra hopi hende tabata mira eyfo incluso mi mes tabata kere cu school ta cuminsa mitad di ocho y caba mitad di uno ta un eronio ta un cos masha eronio bo pensa e cos ey pasobra mama ta mi conoce hopi for school te acerca. Ta tres or cuatro or anda bay cas. Anto ainda bo tin cu corda cu di anochi bo tin drecha pan pa bay school pa e muchanan ainda. Sí. No, no bo yuna no. Bon muchanan. No bo yuna, e muchanan den klas. Bon muchanan. Yes. Ora cu bo tin dos ki pashi bo drecha ainda. Anto verder bo tin tambe bo tin cu prepara e lesnan, duna e lesnan despues kijk na tambe. Correcto. Sinku seis sinku dieskuatro dieskuatro e nan ta pidi por favor duna nos nan number si no tin mag tin yele. Etienne. Oye, ta bisa kina Alison, mester lesa punto di bista di ambos partido. Esun ku ta lesa pleitnota di un partido so ta mal informá. Oye. Tin un hende ku ta fanátiko, nan ta komprende e materia, anto trobe ta komprende pa nan tambe, ne? Dus e koe no ta un problema. Ta un. Tin kosnan ku ta fèkt. Anto bo tin ku lesa tambe e e historia di e a bai korte un par di bia, kiko korte ta pensa. Por ehèmpel asuntu di benta di Banko Sentral. Esei ta un asuntu ku a bai korte i tin un vònes. Pero nos ta bini, pasobra nos tin. Pero nos ta bini bèk buche, nos ta bini bèk buche. Rudy, laga nos kuminsá ku bo. Bon dia. Bon dia na bosnan tur. Danki pa porta un ratu den bosnan programa Tribuna Popular. Awe mi ta representá e unidat di penshonadonan ku ta kai ku e penshonadonan bou di APC. Rudy Duurtoeslag, mi sa ku bo por splika en breve, en korto, kiko ta nifiká pa nos ban papia over di kiko ta e temor ku boso tin? Bon, duurtoeslag ta un komponente. Mi no ta kòrda e aña presis el a wòrdu introdusí. El a wòrdu introdusí sí dor ku kosto di bida, e lokual ku e penshonado tabata ta haña e no por a biba for di dje. Anto gobièrnu e tempunan a bini ku e asuntu di duurtoeslag, Anto e duurtoeslag aki ta wòrdu indeksá na kosto di bida. E 9:43 e tabata, ne? 9:43, si. Si. Si, sigui bo nomás. Si. Si, anto e kosto di bida ei ta pa yuda e penshonado den su kehaseresnan na momento ku kosto di bida subi. Awor nan ta bisa no ta tur. Tur pensionado tin duurtetoeslag. Bo por splika esei pa e oyente ku a manda puntra esei? Sí, no ta tur pensionado tin duurtetoeslag, pasobra na 94. a bini algun kambio den e lei di penshon, anto na 98 tambe kaminda nan a introdusí e sistema di franchisa, di kual nan a inkluí e AOV den e penshon, anto a kita e sistema di di duurtoeslag. Ku otro palabra, 98 duurtoeslag a kaduká, o bisa af. Sí. Por van aflopende aard ta e segun nos ki bai muriendo duurtoeslag a kaba tambe. Sí, tin hendenan ku a drenta dienst promé ku mester a kana nan añanan pa baha ku penshon, nan a mantené nan duurtoeslag. Anto e otro hendenan ku a drenta sí a pèrdè e duurtoeslag. Ke mende awor aki práktikamente segun mi lo no tin masha hopi hende mas ku lo baha ku tin e derecho riba duurtoeslag. Ki boso temor ta? Wak. Anto di unda e temor ta sali? Pasobra ami tambe tin fobia di di lift, mi ta claustrofobia, pero mi mi sa tambe mi ta grandi sufisiente ku mi sa ku ta un kos imaginario ta o dikon boso. Wak, duurtoeslag ta un komponente riba bo penshon, ku manera mi a bisa ta e penshonadonan promé ku 98 ku ta tin e derecho ei. Anto ora kosto di bida subi, bo tabata ta haña e oumento di kosto di bida ei riba bo duurtoeslag, no bo penshon. Bo penshon ta keda para manera ke ta. Anto esei ta yuda bo den bo kompra, den bo kosnan ku bo tin ku hasi pa ku e kosto di bida ku ta subi. Awor aki e lokual ku ta sosodiendo ta ku gobièrnu ke pasa riba e landspakket, nan ke redusi 10% for di e duurtetoeslag. Anto nos sa ku nos a kuminsá komo e gruponan uní aki di penshonado, nos a kuminsá basta tempu ta mirando e kos aki, paso e koki ta no ta awor aki e ta, e ta e ta den groeistrategie, groeiakkoordnan ki tur bin ariba. Awor señor señor Chávez bo ta indica eigenlijk cu ta pa un grupo basta chikito esaki lo ta lo ta conta te cu awor aki ainda. E grupo ki mi ta magina tambe e ora ey lo no ta un grupo cu kisas ta tin un pensioen royal otro caminda con con nos tin cu mira eigenlijk? No, e grupo ta basta grandi ainda. Ok. Tin bastante hende ainda. Anto nos mester sa si cu e tempo ey E duurtoeslag i e oumento ku bo ta haña di kosto di bida no ta mashá, anto te ta esun ku ta yuda e hende grandi, e penshonado, ku e por sobrebibí un tiki. Ya, dus ta un grupo basta vulnerabel, pasobra bo ta indiká eigenlijk ku na un momento dado a a bai pa e sistema di franchise kaminda ku bo ta bo ta merge eigenlijk e AOV ei ku e penshon ku e persona tin Probablemente di su trabou of etcetera. E duurtetoeslag e ora ei e persona ta perde paso mi ta imagina ku bo ta gaat vanuit ku ta djis AOV e ta kobra, e ta kobrando extra. Sí, wak, e e e e pensionado di antes tin e AOV apart di su pension. Su pension la nos bisa antes bo tabata un hende e ta bai ku pension schaal un, schaal dos. Skal tres. Anto no ta nada. Anto su pension no ta nada. Ya, anto dor di esei, dor di luchanan a bini ku e sistema di duurtoeslag. Anto e duurtoeslag ei tabata a bin komo un komponente banda di e e e pension Di e. Laga mi puntra asina aki, pasobra mi mi ta hasi pregunta dikon mi ta kere ku ta biba e persepshon, na mi pone asina aki, ku tin algun penshonario ku ta zit lèker, ke men ku e e fondonan ta yega pa ya keiru tur dia, kome afó, biaha, ke men mi kier eigenlijk tin un bista un tiki riba e parti di e duurtoeslag, si nos ta papia di. Pa yuda ku kosto di bida ku ta subi. Anto mi ta komprendé ku un hende grandi ku na un momento dado no por no por traha, no tin otro maneranan di yena e buraku ku ta falta, ei bo ta bisa okey nos ta nos ta supply den e pida aki pa segun kosto di bida ta subi nan tambe por wòrdu remunerá ku e parti ei. Por. Mi ke bisa si aserka ku for di 2012 te último aña ku a duna e indexering. Ke meni praktikamente awor aki tin nuebe aña ku no ta E bedrag no a ni indeksá subi. mas. Sí. Banda di esei bo tini ku na 2015 gobièrnu a pasa un lei ku ta stòp e e indexering. Nan a mand'ele bou di APC, anto nan a mar'ele na aumento di economische groei. Nan a mar'é na dje, anto nan a mar'é pa APC ke mes su dekkingsgraad mester ta 6,5% mas 10% riba e 6,5 di manera ku APC lo por paga un indexering. Anto manera kos ta bai aki ya tin nuebe aña kaba sin un indexering y lo manera e kos ta lo bai ta pintando ku lo no bai tin indexering sigur pa hopi aña mas of ku nunka mas lo no bai tin indexering. Y awor aki ta papia es mas tambe di un recorte ora di 10%. Si, banda di esei tambe awor aki gobierno ta papiando di kita 10%. Bo por kita 10%, anto bo mira ku ya tin nuebe aña sin indeksá, bo tini sigur un hende grandi penshonado ku ta den un tehuis, ku ta e sèn ei ta Paga paga. e tehuis, korekto. Anto bo kita 10% fo'i djele, e hende aki ta den problema. Si. Si bo kue, si bo kue un penshonado ku e sèn aki te ta yuda na kas, Mirando e situacion cu tini, bo bay kita fo'i djele tambe, bo ta trece mas miseria den e pueblo aki. Enton hopi hende no ta imagina nan mes cuanto cos un pensionado ta pasa den. Ta ora bo sali eyfo, bo topa hende, bo papia cu nan, anto bo ta sa. Banda djesey bo tin cu un pensionado Su AOV ke ta haña, no lubidá e ta paga belasting riba dje. E AOV ke penshonado ta haña e ta paga 6.5% di e totalidat di su inkomen na seguro básiko. Ke men di konta kuantu sèn. Pero, pero, un, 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 ta bon splika si E AOV awor aki bo papia di dje ta e 864 florin. Sí. Bo ta paga belasting pa dje? Sigur no. Of ora bo kont'é huntu ku e penshon? Sí. Nan ta ponele riba bo penshon. No, pero esun ku ta esun e e e penshonado di afó ku ta risibi su ta E tur hende na AOV pais so, aki korekto. ta esun ku ta risibi Te AOV te mi so. kere hasi manera distinshon eso, mi ta kere bo tin dos grupo. Pasobra nos ta kere ta tur hende na Kòrsou tin un penshon. Wak. Korekto, Si no ta kaso. korekto. Wak, e AOV'er so Correcto. No ta paga pension, Correcto. no ta paga belasting riba e AOV. AOV. Sí, Loke- e, e, e AOV so ta mane un, un tipo di minimum loan, zo'n beetje. Pio boy boy. Sí, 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 pero ke men pe parte di Ta. belasting. E, e AOV'er ei, dia nan a lanta e Seguro básiko, E AOV'er ku ta haña e 135 florin di gobièrnu mester a bai paga prima di seguro básiko. Anto nos sa ku nunka gobièrnu no a implement'é paso SVB no ta un instansia ku por Hou en sèn for di AOV. Anto esei nunka kobra. Mi sa si bosan ta kòrda un do tres aña pasá, dos aña pasá segun januari 2019 SVB a lanta ta kita e prima ei. Gobièrnu a parele pone nan duna tur hende nan sèn bèk. Mi sa si bosan ta kòrda esei. Ocean Science, mi ta yaki nan na un. Na pdf net awor aki di un loke mi ta kòrda mal mal lese kompleto di e meneer aki. señora, mi ta bisa ta ken ta, ta traha den comision. E ta bisa, gobierno Hulandes a bini cu un pakete hunto cu Corsou pa tuma medida. Un di medidanan tabata duurtetoeslag, en berdad aquel entonces, pero nan a deshaci di ey cu gobierno no no sigui riba dje. Gobierno Hulandes siman pasa, dos siman pasa sorry, a bisa precies kico ta e cosnan ainda cu falta. Anto si ta bon, duurtetoeslag no tabata den e pakete di cosnan cu mester mester a tuma medida riba di dje. E pregunta ta unda a sali awoki cu ta spantando e pensionadonan cu ta bay kita duurtetoeslag siendo cu niun rason gobierno no a menciona cu ta bay cosa. Dus nan kisas ta unda a sali awoki. Prome cu nos ta pa mi por trece aclaracion riba esey. Esey ta e punto mi trece riba dje. Segun mi a surgi a surgi un eror Den e quick scan cu nos amigunan Carolina a haci tempo ey pa Señor Gisberto y den nan a a neme op como gasto, como entrada, anto den a bisa cu no, mester mester corta den e cos ey. Segun mi ta eynan e eror por a surgi. Corecto, anto nan a trece bek, nan a bisa cu nan no ta bay mishi mas cu de toeslag uno y di dos ta tin casonan den corte caminda cu corte a bisa pa bisa cu ta verworven ta pa no mishi cu ne. Entonces e pregunta ta, ta haciendo e fonan awor ki un bia mas y ama yega di bisa un par di bia No tene di loke ku ami ta bibiando riba e mundu kinan ami ta hopi bei ku notisia. Niun kaminda ni e gobièrnu anterior ni esaki no a menshoná ku nan ta bai mishi ku tur toeslag mas. El a wòrdu menshoná en bèrdat un bia, pero despues di nan e kos a wòrdu kitá. Wak riba e landspakket tin e 10%. Gobièrnu anterior tabata bai mishi of implementa e dies por shento. Tabata pa bai. Nos, ora nos a lanta, cu nos a cuminsa protesta contra di esey, diferente parlamentario y gobierno a sali bisa no go, no way, tur soort di palabra cu no por mishi cune. Tin un raport, nos no tine, nos no a hañ'ele, di APC ku a mustra gobièrnu e tempu ei ku no por. Awor aki e gobièrnu aki ta bai ku e landspakket manera ku e ta. Nan a anunsi'ele, nan A bis'ele y nos a manda pidi reunion, nos no a haña e reunion ainda y nos sa di bon fuente cu e 10% cu ta bay kita di e duurtoeslag ta den e medidanan cu ta bay wordo tuma. Mi ta pidi kita bon bia, mi no tin contacto cu nos por yama awor aki mesora gobierno por interveni, mi sa si tin un. Un minister di e gobierno actual ami ta welen si yama awor aki ami ta ami ta kere mas importante tien pa trankilisa e pensionado pasobra e informacion cu ami tin cu e cos ey no ta bay tuma lugar esta cu gobierno actual lo bay lo bay entrega e las paket. Gobierno anterior a bisa cu nan stop ki coy. Stop ki cos Si pero nan no bahele for di e lista. Si cu mi e no ta e no ta riba e programa mas. Bon, ok, ojalá ku bèrdat Sí, e no ta riba e programa, Pero pero, basando ese pero karta den, di Rijksministerraad toch? wak, Di den dos, nos no? reunion di djaweps ku nos a sinta reuni i nos a palabrá tur nos último puntonan pa ku gobièrnu, ora nos bai reunion ku gobièrnu kon nos tin ku bai atendé e asuntu aki, Ya e ultimo informacion cu nos tini cu dificilmente por scapa e 10% Ke a bisa pa esey? motibo Pa nos no, nos no por divulga nos No, ta esey, mi a fuentenan. bisa, mi a bisa, mi a bisa nan semper, bo sa kico mi mi programa ta para p'e señor Saez? Mi mi programa ta para pa Bisa tur kos pasobra kiko ta sucede mi tin un grupo masha grandi mes Ivona increiblemente grandi ku ta skucha programa anto mi tin miedu pa mi bai hasi mai di hasi nan e daño di ku e pobernan ta bai preocupa foral hende grandi anto siendo ku mi ta mi ta causa mas daño Dor di preocupa e nan, nan ta capaz di muri mas tanto lihe No, di mas lihe. e noticia cu nan haya. Pero, Cu ta pero bay mishi wak. cu nan duurte toeslag, siendo cu nan duurte toeslag. No ta bay wòrdu mishi kuné pasobra ku kere mi lo mi ta para huntu ku boso promé di rei ku ku stòki den man pa bisa gobièrnu pa bisa gobièrnu ku e laga e kos di e auchosnan aki na pas i pa no mishi kuné. Dos siman pasá gobièrnu di Rijksministerraad a bisa te esakinan te puntonan ku falta den e landspakket nan a menshoná nan bay nam nan no a menshoná duurtetoeslag dus Ya, ami sa mas ku kiko mi por trankilisá e nan i bosan ku e no ta bini. Kere mi i si e nan disidí ku tòg nan ta bini ku Nelly, no solamente ku e kasonan den korte ku ta tin, kaminda ku korte bisa ku hands off, ku ta un derecho atkerí e ta, pero lo bo haña mi tambe pasobra ku mi ta un sigur ku no ta pro pa para pa desgraciá niun hende di edat. Wak, e e e e kaso den korte ta un kaso basta bieu, ta un kaso kaminda hefenan di servisio e tempu ei ku tabata tene nan mes organisashon, nan a bai korte i bèrdat nan a gana e kaso pasobra e tempu ei kaba Gobierno kier a mishi cu e duurtetoeslag. Anto berdad tin un sentencia cu esey no por. Tin un rapport aña pasa, no e aña aki mes, si e aña aki mes na cuminsamento di di APC cu no por mishi cu e duurtetoeslag. Anto awor aki den e gobierno aki nos no, sigur mi no ta bay menciona nos fuentenan, Pero e intencion ta cu e landspakket den su totalidad gobierno ta bay di a bay di acuerdo cunele, anto den esey tin e 10% pasobra no tin cen. Mester busca un manera. Sorry, sorry mi no ta corta bo, pero mi ta sinti toch mi responsabilidad como e programa aki cu nos no no mester trece e hende grandinan eyfo mas preocupacion. For di for di e gobierno anterior e cos a keda discuti mi ta corda, anto si mi ta rubia señor Kenneth Gisberto sigur mes na altura e por yama nos ta dun'e espacio den e programa cu a bisa bon cla e comision a negocia cu BZK pasobra tin e werkgroepnan for djina nan caba e cos y no ta un discusion mas esta cu lo bay 10% cu por cierto ta corte a bisa ta ilegal. For di e kimen. Dus esun di duurtoeslag ei di 10% ta for di mesa e no por aparece den niun landspakket actualmente. No. Wak nos tambe tin e informacion ei pasobra manera bo sa bo ta corda cu nos a protesta, nos ta tin reunion general, nos ta tin conferencia di prensa, nos a mustra riba tur e cosnan aki, nos a tende cu gobierno a bisa cu no por tin un rapport di APC ariba e cos ey y cu nan lo bay pa mustra cu e e 10% ey lo no por haci uzo di djele. Esei ta locual berdad cu a pasa, pero asina leu cu nos sa, no a bahele for di e landspakket. Mi ta kere, mi ta buscando nos minister di financia. Mi Ami ta kere den henter e parti di pensioen ki ta hopi hopi importante pa wak ku nos ta deal kuné. Pasobra mi mi ta kere ta importante kisas pa bo kompensá e pensionario ku bèrdat lo ta lo ta bini na remarke p'e pa motibu ku den kosto di bida e pensioen so no ta yega. Pero mi ta kere nos nos hele pensioenstelsel na momento dado ta importante pa pa wak mes überhaupt ken e ta sirbi of no. Pasobra tin personanan tambe ku ta risibi e duurtetoeslag aki kaminda ku kisas e ta ni nesesario. Ke men e ta e ta kosnan tambe ku mi ta kere bo tin ku di un manera of otro ya balansa mi ta kere tambe si e nesesidat di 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 sigui paga algo asina kisi of no. Bon, wak, bèrdat ta bo tene e e parti, nos bisa ku por ta tin hende ku nan tin un penshon ku nan lo por biba for di djele, pero e grupo grandi si. No tin e posibilidad ey. Juist. Ta p'esei mi ta bisa, mi ta kere henter nos pensioenstelsel, nos tin ku wak bon eigenlijk di ki manera nos a hasi. So bèrdat mi ta kere tin hendenan ku no tin nesesidat, tin hende ku si tin nesesidat, di manera ku e sèn ta yega kaminda ku e tin ku yega. Pais ta pasando momentonan difísil, anto eigenlijk bo ta pidiendo di e belastingbetaler awor aki pa pa karga algu asina kaminda ku no ta tur hende tin mester mester di dje. Mi a komprende, mi ta komprendiendo ku nos tin, ya. Nos tin señor Gijsberto na liña. Bon dia. Alo, bon dia. Mauro, bon dia. Bon dia, señor Gisberta. Sorry nos ta molestia bo riba bo djasabra liber aki, pero como toch como ex minister di Financiën, segun mi bo mester por ta corda ainda, a pesar di bo edad yende grandi, awor mi por probecha di bo mi amigo, cu ainda bo por ta corda algo di e asunto di e e e duurtoeslag, pasobra pa mi ta masha masha importante awe mi hinta Ku nos pensionadonan por haña un trankilidat. Kiko bo konta nos di e asuntu di e duurtoeslag ku tabata den diskushon tempu bosan gobièrnu tambe ta tin? Bon, na promé lugá felismente na boso tur, naturalmente ta un felis felismente pa tur e oyentenan. Mi por bisa ku m'a sigui e programa, en bèrdat Alison manera bo trese dilanti, Duurtoeslag ta algu ku a kuminsá bini den promé rapòrt di doorlichting di begrotingnan, ku tabata ta rapòrt di Carolina ku a traha i despues esaki a bin paresé tambe den Landspakket. Pero na momentu ku el a paresé den Landspakket, meskos ku nos a bisa, tin algun aspekto den Landspakket ku nos a bisa akordá ku gobièrnu di Hulanda tambe, BZK, ku tin kosnan ku por i si resultá ku tin kosnan ku pa lei no por. Ta nifiká ku nan no por bai. To duurtoeslag, e inkorting di 10% ta un di nan ku nos a diskutí kaba den Gabinete Rhuggenaath huntu ku e komishon ku nos ta tin di desinan i tambe ku BZK i e punto di duurtoeslag ei ta for di mesa masha dia. No tin asuntu di inkorting di duurtoeslag pasobra tin un rapòrt tambe di parti di APC ku a wòrdu trahá ku a duna henter e historial di tempu di duurtoeslag, kon el a bin, kon el a nase, unda el a kaba na 98 pa opbou etcetera, pero punto ta korte di 10% duurtoeslag ta for di mesa. Ke meni no mester spanta nos pensionadonan, mi bon amigu Rudy Sanz tambe e sa esaki bon bon, mi ta kere kresé ku informashon ku nos a diskutí hopi kaba tambe den nos propio seno, ke mei ta algu ku mi no ta kere ku mester tene diskushon mes. Awor ke mas? Si e ta skibí den e landspakket ei na si e ta skibí, pero den e komishon ku a negoshá ku a sinta ku BZK e nan ta akordá kaba si mi no ta ekiboká den un di e reunionnan ku no ta ta 31 di mart ku kaminda esei di aña pasá for di aña pasá no aña aki for di aña pasá e kos e ta for di mesa. Ok, señor Gisberta, no a mi mas. Rudy, no sa ku tin pregunta, pero pa ami e ta duidelijk i pa tur hende for e ta duidelijk ku E asuntu di 10% ei ta for di mesa, ta un bon notisia awe minta pa tur nos pensionadonan ku ami sigur lo ke pa nan tin un penshon trankil i pasobra mi por menshona un di nan su nomber mes ta mi amigo Hernandez lo e bira loko ku si tende ku ainda e mester entrega 10% tambe seka. Dus señor Gisberta masha masha danki mi ta kita hopi tempo di bo dia komo pensionado. Asina ta, masha danki pa koperá un bia mas ku nos programa. Semper nòrdu, tur kos bon. Sí, dus e ta duidelijk ku pa ami no tin ningun motibu di ta preokupá ku e kos ei ta for di mesa, anto manera Etienne a bisa si resultá Pa kualke motibu gobièrnu por pensa eso, e ta hemi ku Etienne, ami ta den rolstoel, Etienne ku su garoti, pa nos join e pensionadonan pasobra no por pidi e sakrifisio ei si di e pensionadonan. Mi ta komprende si Alison, pero mi ta kere si mester hasi un ehersisio, e ta importante pa bo wak si e parti di nesesidat. Mi ta kere ku bèrdat nos papia bia di penshun komo un derechi, algu ku nos ke duna tur hende, pero pa loke ta trata e AOV por ehèmpel, tin personanan ku lo no tin nesesidat di dje. Anto si mi pensa gewoon simplemente riba generashonnan ku ta bini despues, un nosnan ki ku eigenlijk het is de vraag si nos tin kobra nada mes ora ku ta asina leu. Mi ta kere ta importante pa bo kuminsá hasi tipo di ehersisionan asina ki kaminda ku bo ta eigenlijk evaluá E nesesidat überhaupt komo gobièrnu, pasobra awor aki tur hende ta bini na remarke pa e AOV, sea ku bo tin mester dje òf nò, bo ta ñe. Ke men mi ta kere ku meskos ku den otro kosnan bo ta bo ta wak e e draagkracht, e forsa finansiero di hende. Mi ta kere den e kaso aki tambe pa loke ta trata e parti di aov akinanan, apesar ku wak no no nos ta gradesido na tur penshonado hor, tur hende ku a traha pa lanta e pais aki, pero si e nesesidat no t'ei, bo tin un pais den krisis lo bon pa bo wak e ora ei te kolo e ta nesesario pa bo pa bo kere uit überhaupt. Anto ku e tipo di kosnan ke ariba pasobra mi ta bisa tin personanan tambe ku ta risibiendo e duurtoeslag aki kaminda ku No necesariamente nan tene mester dje. E parti di AOV, bo tin un reaccion riba esey? Un hende ta bisa kinanan, e ta bisa mi ta corrigi lie lie, no tin rapport di APC, ta un carta cu e manera di mira APC a manda pa gobierno, tin diferente voorstelnan, pero gobierno ta paga y ta den cambio di 2022 nan a vries entre otro tur cos caba. Trouwens ora cu trek gelijk salarisnan, dus salarisnan esnan mas abou so ta haña duurtetoeslag, no ta esnan alto, e duurtetoeslag ta bai keda elimina. Bon, ami tin un persona cu a app mi, cu a indica na mi persona cu e ta ricibiendo e duurtetoeslag. El a indica, duurtetoeslag tabata un medida populista pa no subi prima di gobierno y e prima di ambtenaar, por laga pueblo completo paga e ambtenaar. Un abuso, por e no ta existi mas. Mi mes ta haña 26% riba mi pensioen component, pues ami ta hañando algo cu ni ami ni mi werkgever a stort, pero ta boek riba e belastingbetaler di awe. Oké. Ke men, e persona ki mi sa cu le ta cobra su bon pensioen. Ja, mi kier agradeci bo. Pero prome, prome cu esey, djis un cos, ma scucha señor Gijsbertha, loke el a trece dilanti, mi ta kere no ta. Por nada nos a bini huntu bek den mas o menos un luna, un luna i mei ku nos a kuminsá papia riba esaki atrobe pasobra e informashon ku nos tin i ku ta biba ta ku e 10% ei ta den tapara atrobe. Ke mende si no ta asina, manera señor Gijsbert a bisa, di nos parti e gruponan lo tin ku bai buska e informashon i nos tin ku bai wak tambe e reunion ku nos a pidi ku gobièrnu Over di e tema aki kiko ta sali afó. Anto despues djei nos lo bolbe bin bek ora i ariba djele. Nos bosan tin naturalmente microfoon habri cerca nos y bosan ta welcome semper pa trece punto di vista. Pero Danki bin pa bisa esei. nos si Oriana ken den gobierno a bisa bosan ke ta bini of kita. Danki pa tabata hunto ku nos awe. Judy, nos ta bai un break Danki. kortiku, anto ori nos ta sigui ku e dos RDK. ultimo punto di RDK. Algemene Bond van Overheid en Overige Personeel ta duna aporte na Kòrsou via di e programa Tribuna Popular. Nos t'ei pa hustisia sosial i pa salvaguardiá derecho di nos miembronan. Keda pendiente paso ABVO en koperashon ku Tribuna Popular lo bai tin hopi programa informativo i ku énfasis pa loke ta trata derecho di nos miembronan. Hallo, bo kòrda ku bo briachi kaba? Paso, e sorteo ta 21 di òktober 2021. Premio mayor ta 200.000 florin, di dos premio 40.000 florin, di tres premio 20.000 florin. Ta bo sa, bo tin sinku chèns di kore garoshi komestibel den supermerkado. Prijs di briachi lo ta 35 florin pa un briachi inte i 3,50 pa un pida so. Kumpra segun bo forsa. Ata bo sa, ehe! Langs Loterij. Riachi! Den nos bida aktual, tempu ta pasa hopi lié. Ta parse ku nos ta asina dediká na nos bida kotidiano ku hopi biaha nos ta lubidá di disfrutá di e detayenan chikí ku ta hasi nos bida mas agradabel. Detayenan ku ta alimentá nos kurason i ku ta ankrá den nos memoria pa guia nos na un bida ku propósito. Laga kada momentu ta unu speshal. Laga kada momentu konta. Empatia i konsiderashon, El Consolador. Cansá di para den rij y ora bo yega na beurt nan ta manda bo cas bek y e servicio fatal? Awel. Awel pa tur e problemanan aki tin e solushon, E-Zone! E-Zone ta e provider ku bo mester. Djis hasi bo bestèlnan manera bo ke i E-Zone ta risibiel e pa bo te aya na Merka. Tur bo bestèlnan por bin via di avion òf via di barku. E-Zone, lié i konfiabel. I asta bo por hasi bestèlnan via di nan mes ku nan Easy Shopper. Subi www.getezone.com i registrá gratis. Òf pasa serka nan na Dòkter Virgosonweg 14 A den gebou di Martina Plumbing. Òf yama nan na 736, 51 86. E-Zone, lié i konfiabel. Na escucha nos cosa. Paso, escucha aquí. Sorry, Etienne, sorry. A mí sí te miré así. Nos discutiendo que si AOV, si bo ta gana un bon salario, ku bo tin ku haña AOV, sí of no. A mi ta haña ku no. Ta, ta un medida, Tin un pensioen discusión general ta y tin mas popular. gente ta pensa asina, ku pero ku bo tin bon salario, pero ta un derecho ku bo tin. Bo por ta La Reina, bo por ta, Chico Capriles tambe Chico ta haña Capriles. AOV. Correcto. Anto, anto mi, ami ta haña ku e no ta eerlijk. So si bo mira ku bo fondo ta den problema. E no ta un pensioen, pasobra Bo, un, un, un ley social caminda ku socialmente fra aña 1960, señor Ciro Kroon a entra mas esei, ku ta un ley, un, un ku social e ta. Pasobra e hecho ta bo no ta pagando awor aki pa bo Pa bo a risibí mañan. Bo ta pagando pa esun ku tin 65 aña aktualmente ku ta risibí un penshon. Anto mañan ku Dios ke, e muchanan ku nos traha awor aki, Ku nos no ta trahando awor aki. Laga nos ta, laga nos ta diki mas, ku nos no ta trahando awor aki. So ta un vergrijzing ta na kaminda. Ami ta kere si bo ta antisipa, ami si ta kere antisipando simplemente bo mester por tambe saka for un momento dado. Tur rekensommetje ta. Anto nos ta ban wak ken tin mester dje ku ken no. Chico Capriles no tin mester dje. Esei ta realidat. Pakiko e ora ei, e sèn ei ku nos por invertí den hendenan, hende grandinan ku realmente ta pasa malu, ku realmente ta biba bou di un standarte di bida ku ku ta ku ta ku ta komo ta bisa akseptabel, ami ta puntra mi mes ta kiko ta stroba nos di. Awor awor bo ta kuminsá e diskushon awor si ku ta na mi a buska esei òf no. Tur rekòrda ei. No, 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 no. Doshi di Pandora bo ta biendo. No, no, mi mi no ta di akuerdo ku bo. Bo no tin bo no tin un penshon general. E gai e gai flow ku ke traha ku ta koba tur su mama pasobra nan ta bai trabou. E gai flow i nan ku ta sinta bai palo ku ta suntra su amigunan mi di mi ei kense mi bai studia e idioot. E realidat ta e realidat ta ku loke loke Chiku ta kobra na penshun pa motibu ku el a studia, pa motibu ku el a prepara su mes, pa motibu ku el a traha tur e añanan ei ta muchu mas ku e ocho shen florin sokete ku nan Ke gai ku ta zundra e Ke men laga e zundra te bai ku su sèn ke ta haña. E e e punto ami ku ami ta mira ta simplemente mi ta mi ta hañ'é un un gastamentu di fondo kaminda ku e ta den krisis kaba. Anto sigur premirando ku e e problema ta bai bira unikamente mas agudo, ami ta kere ku bo mester por antisipá riba esei. Ai ei Rochelle, bo ta bisa esun ku ta haña 2800 shen no ta haña el'e. Un ehèmpel. Esun ku ta haña un grens di 2800. Tabata wak kiko kiko ta e e e armoedegrens of loke bo ta haña ku ta ku ta. No ta komende loke mi ke bisa ta 2801 si ta haña 2069 no ta haña el'e. Wak Unda bo ta pone Etienne, ami no ta traha den e sektor di seguro, di mi mi no ta aktuaris, mi no por konta e tipo di kos. E punto ta e ta un ehersisio ku mi ta kere ta bale la pena pa nos inbertí den dje si. Bo ta bo E bo ta komunista of sosialista? Por mi ta puntra. Dikon no, Etienne? No, bo ta komprondé ku a bin un lei, anto e lei ta diskeer. Wak, mi ta, mi, mi, Bo sa, bo sa ki mi ta haña pret? Mi ta haña pret kon, por ehèmpel, na momento ku enseñansa liber a bin, ki, ki bo pensamentu ta ta? M'a bisa ku ami ku tin sèn pa paga, no kansa mi, laga mi paga. Ok. Anto e ora ei meskos ami ta trek e tambe, pasobra enseñansa tambe ta un derechi pa tur mucha, anto mi ta konsiderá ku penshun, ami ami tambe ta konsiderá den enseñansa liber, mi ta traha den enseñansa shonnan, ami tambe ta kere ku e mayor ku por paga laga e paga. Ya? Anto mi ta kere ku e mayor ku no por paga, laga su yu bin skol pasobra nos ke si pa tur hende tin enseñansa. Ke men e mester ta liber pa tur hende. No tin grens, kon bo ta pone grens, anyway, nan a bin konvensé mi. Anto mi ta konsiderá ku pa loke ta trata penshun, e ta e bo ta trek e liña mesun kos. Kon por ta ku un fondo ku ta den krisis, bo no tin sèn, bo anto bo ta bezig eigenlijk ta duna sèn akinana na hendenan ku no tin mester bo sèn. Ja. Oké. RDK! Bon, RDK ta asina ku esnan ku a sobra ainda tòg den den RDK, ku nos papia di RDK, nos papia di e Raad van Commissaris di RDK, ta asina ku bo tin un rooster van aftreding. Ken ta den? Rooster van aftreding a sobra awo ki señora De Ilse. anto ku Meneer Mercelina. Coco, Coke. Coke a tuma su retiro. Coke, momento ku el a risibí e karta 27 di sètèmber, 23 sètèmber, Kun tin el a konfiansa. risibí un karta di gobièrnu di Kòrsou pa medio di e akshonista, representante di akshonista ku ta señor Pik Pisas. Anto el a el a tuma su retiro mesora. E otronan a a manda un karta despues pa gobièrnu kaminda nan ta bisa nan no tuma nan retiro, nan ta keda sin vigente wardando un reemplazante. M'a komprondé rápidamente ku entretantu a presentá tres miembro òf tres nòmber a wòrdu menshoná, koregí mi si no ta bon, pa reemplasá e tres komisarionan pa pa kuminsá. Nòmbernan di hendenan ku tabata komisariado komisaris kaba, pasobra mi ta tene nòmber di señor Cuarton, mi ta kòrda Cuarton tabata komisario na RDK un tempu kaba pa Pueblo Soberano. Señor Donata no ta un deskonosí tampoko pa pa e field ei, pasobra yega traha na isla asina. Anto pa e reemplazante di e direktor di RDK, esei si mi no a tende ainda, pero mi a komprendé ta pone su Posishon na disposishon di gobièrnu pa gobièrnu nombra un direkteur. Mi ta kere nan lo kuminsá nombra un waarnemend direkteur pasobra bo tin un proseso ku bo mester kana i e mester ta openbaar kaminda bo ta tene kuenta ku good corporate governance momento bo nombra un direkteur nobo. Kiko Chonky, e oyente na e foto a puntra nan mes, kiko Chonky a hasi pa nan a bisa ku nan no tin konfiansa den dje ni den Raad? Tin diskushon ku e vakbond di ku e dos vakbondnan ku ta ku ta riba tereno di isla kaminda un di nan ta ta por ehèmpel ku e ta stroba kos, nan ta haña ku e ta stroba kos den e sentido ku e eksigensianan ku Chonky ta fada riba dje ta muchu haltu pa e grupo Kòrk. Anto e dos exigencianan ta proof of fund, anto e prueba di Exigencia cu chon ki ta paga riba dje, gobierno of Raad van Commissaris? Bon, Raad van Commissaris ta ta back up su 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 directeur no, pasobra e ta raporta na e Raad van Commissaris y e tin sosten sigur, mi a comprende sigur sigur di e ultimo Raad van Commissaris akinanan caminda e ta e ta Nan ta para su tras pa uno bo mester tin e proof of fund, dus proof of fund significa prueba cu bo tin e cen necesario pa bo inverti pa start up e compania y cu bo tin e petroli. E di tres cos cu bien o acerca awor aki, ento esey ma como di Raad van Commissaris no ta sostene of althans of bo bo wak den otro banda tambe ke ta sostene e decision di Chonky ta cu e no ta dispuesto pa saca 25 miyon. E ta ta dispuesto pa saca shen y pico miyon si pa. No ta gobierno, fe tempo gobierno anterior. Dikon e dia no a bisa gobierno? Dikon wou siete un atof? No ta comprende mi. No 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 dos cos diferente si. Ese ta ta paga salario di e trahadornan. What's the difference? E ta different pasobra bo ta uno bo ta sesantilla bo tin paga awor aki di poko trahador ku no a traha pa bo sino a traha pa PDVSA. Salaris di trahador ku no a traha pa bo ku no a produsi pa bo. No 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 traha no e loke ta sera. Awel. No. Ta ku PDVSA nan ta tin un kontrakt. 2019 Etienne. 2019 Etienne a rekompensa. El a paga nan salaris sin ku nan traha. Si salario salario Etienne salario ta abo ta determina so nan ba tene nan servisio. Nan ta den bo servisio, bo tin ku paga nan salario. Pero nan no traha pa bo. I tin nan traha bo pa kru. Nan tuma nan Un parti over. nan traha. Korekto, pero echo ta nan traha un parti òf no un parti, bo tin ku paga nan. Anto esei a sosodé. Awor aki e e diskushon ta ku nan Na ta ta wou ku di te gobièrnu kuater i aki sinku chon tranche. ke vervelo. No, i tin i tin bo mismo Gobièrnu regional si el a paga nan ta mand'é wa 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 pa pe oyente nan komprendé. No mi no ta prueba nada, bo san sa bon bon mi tin rason. Ate, Ke a sosodé? ate, ate. Ate, e remedio estoy atrás. Escucha aquí. Pero inflacion es correcto, December, sí. sí, no, nunca bisa una información correcto. Como ta de, de acuerdo con esa diferencia. December, gobierno te tiene oportunidad para la PDVSA queda un año más, o sea, la bisa que te queda. Gobierno a toma decisión E no ta que ala- no te la nan queda, anto e mes toma trahadornan den servicio y te sigue paga nan. Correcto. El a toma nan den servicio e no a laga tur tra Bo komo ni? El a paga nan tog. Na momento ku bo hasi e koe enton awor ku bo mester paga sensatia bo ta bisa no pasobra man ku ta No, binti no, bien. no, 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 bo ta brua e kos di otro. No nada. E di kuater i sinku transh ta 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 un responsabilidat di PDVSA, no di RDK. Esei ta e punto. E echo ku i ten el a laga nan traha awor aki un aña. PDVSA ku ba ku ba kue su salaris ku ba kue su sèn na giro bloke'el e bisa nan ku Etienne nan por kos. atrobe bo ta drenta un kopi un kaminda ku bo no tin ningun informashon di dje. Etienne, awe ta tene mi sa splika bo bon. Gobièrnu di Kòrsou praktikamente a paga sesentilla ku RDK mester a paga. A paga tranche un, tranche dos. RDK? Asina mes! Tranche un RK, Gobièrnu di Kòrsou, esta Gobièrnu di Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou ta nos, nos, nos a paga. Nos a paga tranche un, tranche Porque dos, men sentía tranche ku tres. ku PDVSA mester Ku paga. PDVSA mester paga. Juist. Gobièrnu di Kòrsou a pag'é. Mi point, te sete mi punto. Dikon awor di repente ku e gobièrnu aki ta sintá pa ta bin un bisa ku no, bo no ta Etienne, hasiel. bo ta komprondé ainda atrobe. Etienne, kiko a pasa awor? Awor ki mester paga kuater ku sinku. Gobierno di Kòrsou Pag'é. no ke bo bini ken. Gobierno di Kòrsou tin nada di abriga kos. Por ke mi no pag'é? Pero mi ta puntra mi mes ora di kon pa paga unu, dos, tres. Pasobra a Esei ta mi Warda, pregunta. warda, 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 warda. Pero e dia No, no dal mesa. No, no hasi bo Joyce. chichan aki. E, bo sa por basha un awa Ora reme, dun'é pa mi. E dia su stalta ora no tin informashon, e ta dal mesa, bolta mes mes, wanneer sindikato ta hasi. E punto ta, di kon ami ta, un konklushon di ami, di kon. Ah, ami ta Warda, warda, konkluí. ka mi splika di ken. Si, Kiko pasa? Chonky. PDVSA no ta tabata tin e sèn pa e paga belasting. PDVSA a drenta un akuerdo ku Landsontvanger, kaminda e ta splika Landsontvanger, mi tin e sèn pa mi paga bo, pa mi paga e trahadónan e sesentia. Dus mi por paga belasting, mi mester paga belasting. Dus e sèn ta pertenesé na pagadónan di belasting, mi ta haña sèn belasting. Pero mi tin 45,6 mion na giro. Ki mi ta hasi? Mi ta seder e vordering ku mi tin na giro na bo, anto e sèn ku mi mester paga bo belasting, esei mi ta us'el pa paga e tranche un, dos ku tres. Oke. Kiko pasa? E plaka di e plaka di no PDVSA so, tur depositante ta kai bou di e moratorium ku ta tin. Korekto. Konsekuentemente, ora di regla ku giro. Ta tin un problema ei. No tin un problema. Bo ontvanger tambe ta bira un depositante mas i no un privilegiá. Konsekuentemente, en bes di ontvanger haña e 45,6 mion ku mester a haña, Ku e vordering ki tin, el haña 1,2 mion meskos ku tur hende. Dus, gobièrnu di Kòrsou a keda pèrdí den e resto. Pero, bo no ta komprendé mi. E no a keda pèrdí di e resto. Aya banda nan el a keda ku e resto pasobra te a tuma e Etienne, ken ta e bai haña vorderingnan di ken giro. ta bai haña sèn di giro awoki? Gobi APC, 120 mion. Gobièrnu di Kòrsou, 80 mion. AFKP Como su ser esnan cu ta responsabel anto a riba caba to? Es otro discusion, Pero, Ok. ma como que nos estamos aquí? Dus, un bia mas, gobierno Como como Kòrsou ta un mester otro tuma cosa de responsabilidad. acuerdo. No, gobierno Kòrsou aki mester Sí, tuma un- responsabilidad ku ta responsabilidad di RDK, no hende no ta bati na porta di RDK, pero ta bati na porta di gobierno pa haña 25 miyon awor aki. Si Chubi NV Bati bancarota anto e no por paga su trahadornan. Ken ta responsabel pa nan haña Esei ta esaki? otro discusion Etienne. Momento e compa e PDVSA Corsou a bay bancarota? No. No, No bay bancarota. e ley ta bisa cu bo bay bancarota of bo no ta den staat pa bo cu bo por paga. Ta e mesun Of cos. Mi ta kere, mi. Of sociaal zo betalen. Tres cos ta. Correcto. Uno, e bancarota. Sociaal zo betalen of cu e compania a blijken cu no por paga. Esei ta SVB. Pero por ta di SVB lo a kibra caba so nan ta di modo cu paga e cobre gasto ey. Anto kico a pasa? RDK a paga uno, RDK a paga dos, RDK a paga tres. Awor cu e gobierno nobo ki ta sinta, ta heel toevallig, no? Gewoon, gewoon toevallig hende mi ta apunta. De repente RDK ta bisa, no, nos no paga. Awor mi ta di acuerdo Ku ami ta pasá mi mes un esnan ka reklamá ku tene ki bo ta ku e sèn di gobièrnu, bo ta paga siendo ku eigenlijk si bo a bai e dia e deal ku PDVSA, PDVSA lo bo no ta den lo no ta den Labatiba. Labatiba kinana. Pero si bo a bisa A, ki bo tin ku bisa? Etienne, B. esaki ta B, Etienne. Awor Nami e B formula, ta un tiki Etienne, vervormd, un Etienne, tiki vervormd, Ba, pero mi ta, Alisson. mi, mi, mi ta, mi, mi ta. Etienne, nami e formula. Ami ta commissaris na RDK. Nami e formula Kon mi ta hasi defende mi mes sakando 25 miyon for di e fondonan di RDK? Na mi e formula. Ba saka kaba eigenlijk. Un dos tres ba saka kaba. No, no, esei ta gobierno a hende. Como di bon. Uno, gobierno Kòrsou a tuma e responsabilidat ei i kore risiko i i pèrdè e sobra di e sèn. Awor aki no ta gobierno di Kòrsou sino RDK a haña un petishon. Di gobièrnu di Kòrsou Pa nan hasi. Pa nan saka 25 miyon. Nami e formula pa ami komo komisaris o direkteur por dèk mi mes in. Por hustifiká ku a saka 25 miyon pa bai paga un debe di PDVSA. Splika mi kon ta bai. Si bo tin un solushon, bisa Ken ta oke. ken ta akshonista mayoritario di RDK? Gobièrnu. Oke, mi akshonista pidi mi esaki. No, bo Te ta doño te ta doño dje 25 miyon uiteindelijk. Men si e ta bisando mi awor ki pag'é, mi ta pag'é. Buki dos, Ami responsabel. No un vrijwaring do no. Ah ok, no doen we dat. Ata esei chonki mester a bone, no e no keda sin cosa. Esei chonki. Mester biti ano. Chonki mester a pidi ele. Kon ku bo mir'é Etienne? Tabatin tabatin un karta kaba di vrijwaring for di gobierno Shuri ta anterior. mata nos, no? Sí, ora mas ora nan ta saka tur sorte karchi riba nos aki Karchi oyentenan. gel, karchi kora. Ai mira aki. Yen kos nos Karchi keda bira sin pus papia pus awe. aki. No, CMC nos ta keda sin bole atendé ku nel. Ke ke mas nos Ey, ami tin un oyente no, ku tur siman e ta bisa mi basta ke ta felisitá e hendenan boso nan kuminsá papia. Pasobra tur bia boso ta ke ta felisitá, felisitá hende. E hende, el mira Sí, mi, mi, mi tambe ta bisa, mi tambe ta bisa, nos, nos por yuda. Nos ta bai hasi mas, mas kos asi, pero e, e parti, shona, e promé dies minütnan di e programa aki ta reservá pa e parti Pa selebrá bida. social, di selebrá bida. Mes, En mester. bèrdat nos a papia awe riba un tópiko ku Ojalá hunto cu señor Saez nos a spera cu nunca mas nos nunca papia over dje cu gobierno no pensa mes pa bin cu nele. E cu e ta van de baan, e ta van de baan, e ta van de baan. Rochelle, un hende a bisa dos cos, e ta di acuerdo cu bo cu e cu e AOV, basta e no tin no di paga AOV tampoco, e prima. Pa como ne? No cobr'é. E ta algu social, wak ta paso bo tin sèn fe ora bo ta cobra bo tin un bon salaris des un bon pensioen despues tambe Etienne. Pero e no kere e ora mes como ku ta bisa e ta bisa e no ke pensioen di AOV pero e no E no ke e no ke cooperá tampoco den e fondo. No, esnan ku No, ta por ta e ta cooperá por ta e ta cooperá ke dieseis por ciento por ta e ta cooperá ke dieseis nos ta pidi sikiera sinku bo tin ku cooperá si nos ta un pais mi ke men nos ta papia Tin di hende ku ta eens ku bo tambe bo tin hende manera Arali Gap ku Magda nan ta eens ku bo. Ah, Wa mi sa eh. ku hopi hende lo ta rabiá tambe ke sa ke pasobra bèrdat bo ta paga. Um, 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 oyentenan, ma mi hasta un, un pregunta aki den mi Bo ta inbox. huma, bo ta Bo ta huma. huma, ma huma. Vale ser, vale ser. Mi ta kere so. Wa ami no, wa mi no ta worry, mi no ta worry. Nu hende no ke Et, et, entrega. juist, et, et, mi sa ke ta difícil, un tema difícil pa papia riba dje. Ami, por ehempel, aconseha hasta un, un miembro, un miembro di raad bisa, Triki, awor aki gobierno mester acerca hasta e hendenan ke ta huur Seka dje tur luna, splika nan nos ke un 20% korting riba e prijs di Gelijk huur. hebben ze. Pasobra Ja. tur tur hende Tur hende mester mester Entrega. entrega, entrega, Sí. den Ban, momento chona, ban aki. entrega, ban comparar ku pueblo Correcto, di. dus a mi no tin Bai problema ku bakuna. Bai bakuna? Bai bakuna, no. Keda sportief, si. Keda sportief, si. Keda sportief, sportief. Nan di aki ku a trae pek ta wak. Abo, Ai, eso onsportief sei. nan kita. Onsportief, Eso Tauro. sei. Dan Tei, mi amigo Tei, tambe ta na escuchando nos. Mi ta spera ku sa keda te na final. Shonan di nos parti. Mi no por hasi koe mane bo ta hasi, hasi el amo. Ai no, Etienne oyente, nos ta gradeci bo inmensamente mi minta ku bo a sintonisa nos. Danki pa participa, danki pa bo reaccion, danki pa scucha nos. Anto otro Anki siman ku ke Dios si ke, remedi, eh, Rochelle otro si siman ku uma. nos ke nos ku Dios ke nos ta dobbel e remedi pa Etienne, di manera ku nos por Rochelle controla. tampoco ta uma. No. Alison so mi pelawe, ta bon. Yes, nos ke desea bo yente un felis weekend, dushi djasabra, sali gosa di famia, keda den sintonia semper bai di bo Radio Hoyer. Esaki tabata tur pa nos, pasa un dushi djasabra, bon weekend, chao chao.